Begitu Peranda amati raga nika, langsung cicingnya niki iderné grian Peranda. Niki di Rurung, terutama di Rurung, meneng kelod niki di margi. Ngaung, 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 kénten padahal selid nika, jam 8 nika. Nika sehingga si brayan Peranda né ngemit Peranda nika, nah nika ka jaba nyingak ada apa ya né kénten. Dia ida nyurya sewana kénten dan krining, krining, krining kénten. Jam berapa nika, Ratu? Nika ampun makeken Peranda masiram nika. Das lemah nika kénten. Kén Peranda masiram nika kan. Sehingga drika madué Peranda keyakinan, enggak sepeda motor mangké runtuh, ndas berkait dengan lain, terkait dengan hukum niki nénten dados kénten. Yén baos di sesana nak sing ada kénten. Dan ada drika tapi raga nak masih, tapi astané indik nak sesana nika kénten. Santukan yén drika sampai raga terlibat hukum niki nénten dados, masumpahan ten dados kénten. Raga terlibat hukum kan raga memberikan kesaksian sumpah drika. Niki yang tidak boleh nika. Dados wiku nika kénten. Karena memang harus lepas dari semua urusan duniawi, nggih. Sangkala yén anu yén kal dados Peranda nika, kal dados linggih nika, uli mangkin ampun kanti welaka dadap raga. Selamat sore, Tribuners. Bertemu lagi dengan saya, Nagung Sri Kusniarti, dalam program Tribun Bali, Bali Sekala Niskala. Kali ini kita akan berbincang dengan Ida Pedanda Nabe Gede Buruan dari Griya Sanding Pejeng. Jadi kita akan bertanya seperti apa kisah hidup beliau dari welaka hingga menjadi seorang sulinggih. Sebelum kita memulai perbincangan, ada baiknya kita menghaturkan pangastungkara panganjali umat kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa agar segalanya berjalan dengan baik dan lancar. Pertama-tama, titiang ucapkan Om Swastiastu. Om Swastiastu, nggih. Oke. Inggih, Ratu. Inggih. Nembe titiang polih nangkil masadu ajeng. Mangkin titiang akan bertanya ihwal perjalanan hidup Ratu dari awal hingga menjadi seorang sulinggih. Silahkan, Ratu. Nggih. Suksma, Gung, nggih, atas kehadirannya, nembe Peranda macunduk sakadi mangkin, taler nembe Peranda maosang indik kawéntenan Peranda kénten. Menawita para ida dané taler para pamiarsa sami durung ngawikanin kawéntenan Peranda kénten. Nggih. Duaning nah yén baosang kadi pangawit kénten, baosang Peranda uli Peranda lahir kénten nggih. Nggih. Mangda wikanan taler sapunapi perjalanan pamargin kehidupan Peranda kénten. Peranda lahir di Rumah Sakit Wongaya Denpasar, Peranda. Nggih. Duk punika Saniscara Kliwon Kuningan. Nggih. Rika ring Rumah Sakit Wongaya punika, duk punika Peranda tergolong mendapat hadiah Peranda kénten. Napi krana polih hadiah? Krana berat Peranda lahir nika 4,5. 4,5 kilogram kénten. Nika termasuk Peranda lahir terberat polih Peranda hadiah. Duaning duk punika pengetahuan nika asal ba lahir gedé baatné sehat kénten ukurné dumun. Nah nika bulan tanggal 14 Agustus 1954 Peranda. Mangkin yusan Peranda sampun dadosné 67 tahun kénten. Nah nika kelahiran Peranda duk punika kantos Peranda sekolah SD, Peranda sampun mawasta ditinggal oleh ajin Peranda kénten, ditinggal séda. Dadosné kawéntenan Peranda ampun luntang-lantung. Luntang-lantung Peranda nak tiwas kénten lah. Rada dianu. Nggih. Peranda masemeton sareng akéh, sareng kutus Peranda masemeton. Istri tiga, lanang tetiga. Sehingga Peranda sayut kén semeton-semeton Peranda kénten. Sehingga pengalaman Peranda ring SD, baosang Peranda singkatnya, Peranda anu masuk mrika mriki kénten. Pertama ring mriki ring Pejeng, kelas 1 SD. Ampun kénten pindah ke Satria, Satria Denpasar niki. Nika sekolah punika delod pempat nika, delod pempat, delod Balai Banjar Satria Mula Kauh nika. Rika Peranda nona kelas 1. Durung naik ke kelas 2, malih Peranda pindah ke Pejeng. Ya, napi kadén ngawinang ajin Peranda nika, Peranda pindah ten, Peranda tinggal pada orang lain rika di Satria kénten. Ampun kénten malih ajin Peranda polih tugas nak guru taler ajin Peranda. Polih tugas di Wanayu. Peranda malih diboyong mrika. Dadosné ajin pranda ngaji mrika, pranda gandéng kénten ban sepéda nika kénten. Drika pranda sekolahné. Ampun kénten raris kanti pranda kelas 1 nika, menika cacag cicig pranda kelas 2 raris malih mawali ka Péjéng kantos kelas 4. Kelas 4 raris séda ajin pranda, pranda pindah ka Gianyar. Di SD 1 Gianyar nika né di muka kantor DPRD mangkin nika, mula kelod nika, drika pranda kelas 4. Ampun kénten kelas 5 budal ka Péjéng. Durung naik kelas 6, boyong pranda ka Mambal, belin pranda drika. Cak pranda di Mambal sampai pranda tamat tahun 1068 gitu. Drika pranda di Mambal tamat SD. Ampun kénten lanjut pranda ring Belakiuh. Masuk sejauh 5 kilo nika majalan pranda selama 3 tahun nika. Pulang pergi ring Belakiuh, SMP kelas Belakiuh kantos tamat tahun 71. Tamat tahun 71, maka pranda ngelah polisi tan polih santukan pranda nika kénten tan memenuhi syarat. Ampun kénten raris pranda melanjutkan masuk karena pranda tan duwé jinah, melanjutkan masuk ring PGA wénten nak nanggung duk punika sekedar bekal untuk ajeng manten kénten. Pindah ke pranda ke sekolah PGA. Napi krana ngereh sekolah PGA nika? Sekolah PGA nika dumun adané PGA Negeri 6, PGA Negeri 6 Tahun Denpasar kénten. Genah sekolah lané nika di Dwijendra. Ampun kénten pindah dados negeri, genahné ring Jalan Ratna. Né mangkin IAD Negeri mangkin drika genahné kénten. Drika pranda kantos tamat tahun 74. Tamat tahun 74, akhir 74, awal 75 pranda melanjutkan ring Fakultas Sastra jurusan Bahasa Bali kénten. Drika pranda melanjutkan ke jurusan di ring Fakultas Sastra, kantos tamat sarjana muda, duk punika wénten sarjana muda tahun 79. Langsung pranda diangkat dados pegawai administrasi di Fakultas Sastra. Sakéwanten diperbantukan sebagai pengajar. Istilahnya duk dumun nika asisten kénten. Nggih. Asisten pranda mengajar drika kénten, santukan ring jurusan Bahasa Bali ya gedé wénten kénten dosén kénten. Drika lanjut raris wénten bukaan tingkat doktoral, pranda melanjutkan drika sambilan dados pegawai, taler pranda melanjutkan gitu. Tamat pranda tahun 84 gitu. Nah, drika sepanjang tamat tahun 80 langsung pranda dialihkan ke status pranda selaku dosen rauh pranda pensiun kénten nika. Nika riwayat. Nah, mangkin selanturnyané sesampuné pranda maosang riwayat kehidupan pranda ring SD, ring SMP punika. Mangkin pekerjaan pranda, mangkin tios ring pranda dados asisten dosen drika ring Fakultas Sastra, taler pranda katah mengajar di sekolah-sekolah di Badung kan akéh wénten sekolah drika. Nggih. Pertama pranda mengajar ring SPG Dwijendra, guru bahasa Bali drika. Ampun kénten nambah mengajar ring TGA Saraswati. Nika sekitar tahun 76 nika. Nggih. 76 dan selanjutnya nika ring TGA Saraswati. Ampun kénten ring SLUA 1 Saraswati, SLUA 2, SLUA 3, SLUA 4, rauh SLUA 5. Nika pranda mengajar, nika mengajarné ajin pranda napi? Né ajin pranda agama nika ring SLUA, ya ring TGA bahasa Bali. Ampun kénten polih raris tahun 89 nika bahasa Bali dimasyarakatkan, artinya semua sekolah di Bali nika polih muatan lokal wastané, polih bahasa Bali, tingkat SMA polih bahasa Bali, sehingga pranda masuk, pranda lamar, sami ampun rauh lamarné, diterima pranda di SLUA, di STM Rekayasa, di IKIP PGRI, di SPG, napi SMA Dwi, SMA Dharma Praja nika diterima nun pranda. Nika di Swastiastu taler diterima pranda, kala nak joh tongosné nika di Sanglah ten rereh pranda kénten. Rereh pranda sekitar Kreneng dan Lumintang nika kénten. Nika drika pranda ngajar di SLUA 1, 2, 3, 4, ampun 5 sampai SLUA 5 nika. Terus kénten ring SMA Dharma Praja, ring STM Rekayasa. Betul STM Rekayasa nika tongosné di samping tongos pranda meneng drika ring Tunggul Ametung kénten. Nika ambil pranda. Tios ring punika taler pranda duk sarjana muda, pranda mengajar taler di IAD. IAD nika Institut Hindu Dharma, kari tongosné di Jalan Kamboja nika kénten. Nika pranda mengajar bahasa Bali. Selanjutnya pindah nika IAD nika ke Undhi, ke Penatih, taler drika pranda malih mengembang mengajar di Fakpa, di Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan nika, Fakultas Keguruan Ilmu Masyarakat nika kénten ngajar pranda bahasa Bali. Drika kénten. Ampun kénten tahun 84 wénten lantas Warmadewa. Di samping wénten Warmadewa, wénten kelas sore istilahnya. Pranda taler mengajar agama di kelas sore. Ampun setelah tahun 84 nika, ampun pranda S1, pranda mengajar agama sebagai wakil atau asisten dari Bapak I Nengah Medra, gitu. Ngajar agama drika ring jurusan bahasa Indonesia kelas sore. Taler ring Fakultas Hukum kelas sore, gitu. Nika pindah raris Warmadewa ke SMA 2, nyelang gedung drika, dan ke SMA 1, langsung pranda mengajar drika, mengajar agama Hindu ring Warmadewa, kénten. Ampun kénten, polih raris wénten sastra Indonesia tingkat 5 nika, semester 5 yang tingkat 5 nika. Polih bahasa Bali, wusung pranda ngajar agama, bahasa Bali lantas ajin pranda, kénten. Taler wénten IKIP PGRI, taler pranda drika ngajar bahasa Bali ring IKIP PGRI, bahasa Bali ring HIAD, ring Unhi, ring mangkin, kénten. Nah, menika pengalaman pranda sebagai pengajar, sebagai taler malih siki wénten mengajar bahasa Indonesia di sekolah perawat ring Sanglah. Nika tahun 77 wénten iwang nika. Polih pranda 2 tahun mengajar drika, kénten. Selanturnyane, sesampune pranda napi wastane, berkecimpung sebagai guru nika, taler pranda anggiang selaku juri. Setiap pesta kesenian punika pranda sampun ditunjuk saking Fakultas Sastra dados juri lomba nyastra nika, kan. Lomba berpidato bahasa Bali, lomba macecimpedan, lomba masatua, lomba nyurat bahasa Bali, kénten. Wénten sareng teman-teman drika di Fakultas Sastra dados juri ngawit wénten pesta seni, ngawit wénten lomba nyastra punika, kénten. Rauh pranda tahun, napi wastane, tahun dados juri punika menjelang akan dados pranda nika wau sekitar tahun 2004 punika. 2004 kantun pranda dados juri nika, kénten. Nah, nika kantos juri éling pranda juri nyurat bahasa Bali di kawéntenan ring Penatih daweg punika, kénten. Nah, nika dados juri, tios ring punika taler pranda diajak kerjasama, kénten lah, oleh Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Pranda genahna ring Badan Pembina Bahasa Bali wastane berdasarkan keputusan gubernur nika tahun 79 asane nika nggih. Perda Bahasa Bali nika wénten raris Badan Pembina Bahasa Bali, pranda drika polih seksi Bahasa Sastra Aksara Bali, drika pranda polih seksi Sastra, Bahasa dan Aksara Bali. Sehingga pranda diajak oleh Dinas Kebudayaan sareng teman-teman punika ngwéntenin pembinaan atau penyuluhan ke kabupaten-kabupaten tentang bahasa Bali. Pamilet nika pesertane guru-guru agama, guru bahasa Bali, sekaa santi nika, terus kénten pemuda-pemudi nika, bendesa nika, para bendesa nika daweg nika ring kedaton genahnyane. Nah, nika pranda éling, pranda dados kerjasama, pranda sareng diajak oleh Dinas Kebudayaan Bali Provinsi Bali. Keliling Bali setiap tahun nika, kénten. Setiap tahun keliling Bali ngicén pembinaan bahasa Bali. Taler pranda kasarengan oleh napi wastan Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Taler pranda nyarengin drika membina di sekitar, napi, Kabupaten Badung. Taler pranda ring Gianyar. Ring Gianyar punika ngawit tahun 98 pranda sampun kénten, kari pranda ngwenang ring Badung nika. Taler diajak kerjasama dipakai pranda oleh, napi wastan, Kesra Gianyar nika. Taler mengadakan pembinaan penyuluhan tentang agama Hindu nika, tentang agama Hindu kepada sasaran nika serati banten sareng pemangku, sareng pranda istrin pranda kénten. Duk kantun welaka ampun pranda nyarengin nika. Rauh mangkin niki terakhir niki tahun 2020, karena mangkin Covid sehingga tidak diadakan kénten. Acara ring Gianyar punika tios ring napi wastan penyuluhan atau penataran serati banten sareng kepemangkuan, taler minggu berikutnya nika, bulan berikutnya wénten acara Dharma Wacana ke tiap kecamatan satu desa nika. Tujuh kecamatan dengannya tiap desa hadir nika selama 2 jam, ngawit saking jam 8 rauh jam 10 ngicén Dharma Wacana, pranda taler sareng kalih kénten. Nah, tios ring punika taler pranda mengajar, niki latar belakang pranda dados pranda kénten lah mangkin. Taler pranda mengajar, ikut mengajar drika ring Yayasan Dharma Acarya Denpasar nika. Ngajar pranda wénten drika peserta pamilet praktisi agama Hindu wastane, taler praktisi ampi wastane kepemangkuan gitu. Taler drika pranda ngajar, ngajar pranda drika bahasa Bali sareng wariga. Nika. Rauh nika tahun 2004 nika. 2004 énten iwang nika ampun pindah saking tongosné lan nika di sekitar lapangan Lumintang, pindah mangkin ke Peguyang kénten. Sejak nika pranda tan polih jadwal kénten. Ampun pranda, ampun dados pranda duk nika kénten. Nika ampun Ratu, dados, nggih. Ampun dados pranda, polih masih pranda ngajar nika kénten. Nggih. Wénten sejak pindah punika pranda tan polih jadwal kénten. Nah, nika yang di Yayasan Darma Acarya mangkin ring Yayasan Yoga di Prama Guya, duén pranda gunung, taler pranda nyarengin rika kénten. Rika pranda mengajar taler wariga, indik upakara, indik basa Bali, ajar pranda rika kénten. Rauh tahun 2015. Wau pranda putus nika, uus pranda kénten. Tios ring punika taler malih ring Yayasan Darma Acarya. Wénten drika pendidikan calon pedanda, taler pranda mengajar drika. Bahkan daweg yang lalu niki sané naon ajin pranda drika akéh nika. Indik asiki, indik wariga, nomor kalih, indik basa Bali. Nomor tiga, indik napi mresihin, indik masangih, indik kajang kénten. Nah, dados baosang pranda nampek driki ring Péjéng sareng Capung Emas nika, jeg aluh ampun panitia, wénten pranda ten mrasidayang, pranda ampun bél kénten. Ka daweg nika kantun dados sekretaris nika sané ngurusang Ida Bagus Yogi nika saking Tabanan kénten. Mangkin taler kénten, mangkin kantun wénten pendidikan sakéwanten santuk Covid niki, pranda bahkan ampun siap tanggal 5 Desember niki, pranda polih tanggal 5 Desember, tanggal 19 Desember, sareng tanggal 20, tanggal 5, tanggal 12, tanggal 19. Pranda polih bidang manusa yadnya, karena pranda ampun siap, kéwanten semeng ampun bél pranda. Nak ten koné malih koné diputus santukan Covid menék, kénten lah dumun polih kocap dua kali diadakan, kénten kadén pranda lanjut nika. Mbah pranda polih jadwal, pranda siap-siap manten kénten. Tahu-tahu mundur koné mangkin pranda polih tanggal 27 Februari, nika tanggal 6 Maret, sareng tanggal 13 Maret nika pranda polih. Nah, nika pranda mengajar nika kénten nggih, mengajar di pesama calon-calon pedanda nika. Sané ayat pacang madiksa kénten. Nggih. Nah, nika rauh mangkin pengalaman pranda nika, napi pranda akéh taler kénten makarya buku berdasarkan napi sané naonang ajin pranda nika, dados pranda buku, buku punika sarauh mangkin sampun wénten buku cetakan stensilan nika dados kabaos 153 judul nika. Nggih. Sami punika menyangkut basa Bali, menyangkut agama Hindu, upakara, pangastawa, indik sarana-sarana pemujaan nika, sarana sakadi pamios siwa upakrana nika, wus kénten indik wariga. Basa Bali, aksara Bali, indik wariga. Nika sami jumlahné bukun pranda sampun 153. Dan yang terakhir niki, tahun 2001 niki, wénten kekalih, inggih punika tentang pawiwahan, tentang jurnal pawiwahan, ring tentang ulam banten, hakikat ulam banten kénten judulnya. Nika nomor 153 nika kénten. Nah, selanturnyané, Gung, Nggih. Niki Ratu, sampun, nggih. Ratu kan pernah bercerita bahwa memang ada pertanda Ratu akan menjadi seorang sulinggih itu dari, oh, nggih, mimpi itu seperti napi Ratu, nggih, bisa nah, diceritakan? Niki ampun janten nika nak melarapan keyakinan nika sebenarnya pranda agak kénten, agak riskan pranda maos kénten, kénten, nggih, sakéwanten duaning Gung mataken kén pranda, pranda jelaskan itu memang betul-betul terjadi nika. Nggih. Artinya terjadi sakéwanten dalam mimpi kénten nika. Dalam mimpi dan pranda membuktikan nika, daging impian nika pranda membuktikan. Suatu saat pranda, nah, selanturnyané nika kan, lantur pranda malih pangkat pranda di griya kan. Nggih. Sesampuné pranda raris, napi wastané tahun 2004, 2005, 2003, pranda dados dosén, wus kénten dados ketua jurusan pranda polih, saking 2003 kantos 2005. Dados pranda ketua jurusan sastra daerah duk punika. Kari magabung nika sastra Jawa kuno sareng sastra. Pranda polih 2 tahun nika menjabat kan. Ampun kénten duaning kondisi situasi niki pranda napi wastané bulang pranda budal ke kampung, pranda budal ke désa, sehingga pranda ten pranda mrasidayang jabat sebagai ketua jurusan, mundur pranda kénten. Mundur pranda nika tahun 2005. Langsung pranda pulang meneng pranda driki ring Péjéng kénten. Ngajak pranda dados uli Pejeng ke Badung nika kenten. Ampun ngajak ke Badung niki ampun sajeroning saat nika ampun mulai drika ampun pranda niki mapi rasane mengalami niskala dados baosan nika kenten. Secara niskala. Secara niskala nika kenten. Suatu saat pranda tidak terpikirkan karena rencana pranda nika nggih mangkin buka pranda nika. Pranda madiksa rencana pranda yen ampun pensiun pranda maru madiksa kenten. Nak nika syarat nika. Rencana awal nika. Yen nak madiksa ten dados kantun mempunyai pekerjaan yang tetap, napi malih pegawai negeri nika ten dados. Nika sakewanten santukan pranda mengalami pengalaman niskala nika, kengken niskala nika ampun janten pranda sendiri yang uning kenten. Jadi raga niki para pamiarsa niki dados percaya, dados ten kenten dadosne. Kewanten pranda meyakini itu karena pranda membuktikan. Suatu saat pranda di pengipian niki pranda, padahal pranda sirep ring balen pranda kelod kauh. Kok pranda sirep di pian pranda sirep pranda di bale delod. Sik tongos pranda sirep ane dumun nak nika wenten bale. Nika pranda sirep di pelangkan ane dangin di kamar sik tengah. Biang pranda di kamar, di pelangkan nika kala kamarne, napi astane pelangkane dauh kenten. Satu saat jag rauh niki betarin pranda, tuniang pranda sampun lebar nika kenten. Jag rauh Ida ngenika kenten. Ning, niang kal dini sirep kenten. Ida makayunan sirep sik pelangkan pranda kenten. Ampun ento tuniang nak titiang drika sirep lah tuniang ten dados kenten pranda kenten. Ampun kenten jak nyeruyung Ida, nyeruyung cara nak lakar kenten makolem kenten. Ampun kenten mangkin tuniang ambil titiang ambil jaler dumun. Ten biasa driki wenten bale, driki wenten pintu, wenten ampun magantung jaler baju kenten. Mapan nak lingsir kal makolem driki pang ten nyemer, ambil pranda kenten. Pada saat pranda ngambil nika, banten ija nyeruyung nika, tidak sampai Ida tidur kenten. Ten sampai Ida makolem. Nika Ida keni nika. Nyak cening madiksa kenten. Jawab pranda nggih yen ampun tuniang nikin kenten. Ampun kenten raris, nyak cening madiksa kenten. Nggih yen ampun tuniang nikin di Buda Manis niki. Niki kaanehne niki. Kaaneh nika. Sampai harinya niki ya. Madiksa sampai harine niki Buda Manis manten. Ten wenten ukunne, ten wenten niki kenten. Ampun ngenten raris, enten penanda daweg nika di pengipian nika jam 2 lebih nika kenten. Yen nak ngorang jam 2 lebih nika sampai sebelum jam 4 pagi nika mawasta hari saat panugrahan. Saat pica ada nika. Pada umumnya yang mimpi-mimpi nika ngenen biasane kenten. Yen jelek impiane kena, yen luung impiane ngenen kenten. Nika nak ngorang berdasarkan keyakinan nika kenten. Sehingga napi krana pranda eling jamne santuk wusung pranda ngipi nika enten pranda, dundun pranda niki dayu biang, rabin pranda dundun. Dayu, dayu, adi cek tumben tiang ngipi, adi cek tumben tuniang mabaos. Kenten pranda bin bebaosne jak seselik, bin kat sanggup tiang niki madiksa kenten. Nika ne anu pranda, kenten raris. Ketik pranda ndasang pranda namping nika di sebelah pranda sirep komputer pranda, ketik pranda kayang mangkin kantun pailnya nika kenten. Ketik pranda selanjutnya ipian pranda nika kenten. Nika ampun dasang, jag nenggil-nenggil das pranda jak makarya pranda permohonan kenten. Duasa pranda ampun ngrereh ampun nikin Buda Manis, rereh pranda Buda Manis dukut. Langsung pranda mengajukan permohonan dan keluar izin pranda madiksa, diksa pariksa nika, langsung pranda madiksa kenten. Nika anu nika pengalaman niskala pranda. Selanjutnya napi mawin pranda maosang nika jakti nika ngenen ipian pranda santukan daweg pranda madiksa, daweg amati raga punika, pranda nak jakti ten eling ring napi kan, wenten masyarakat ngorang nika braya-braya ane ngijeng pranda, ane ngemit pranda, begitu pranda amati raga nika, langsung cicingnya driki iderane grian pranda. Niki di rurunge, terutama di rurunge, meneng kelod niki di margi. Ngaung, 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 kenten padahal selid nika, jam 8 nika. Nika sehingga si brayan pranda ne ngemit pranda nika, nah nika ke jaba nyiak ada apa ya ne kenten. Nika braya ne nyambat kenten dan semua orang yang wenten di griya nika, ane sirep driki di gedong ngemit pranda, ane di merajan, ane driki bale dauh. Wenten maceki drika, drika kan nika sami nyambat kenten heran. Nika satu. Nomor dua, suara genta. Nggih, nika suara genta malih siki. Kaden pranda nak wenten nak mapios nika di merajan, kaden pranda nak pranda aji, pranda nak duit pranda to. Kaden nak Ida nyuriaséwana kenten dan krining, krining, krining kenten. Jam berapa nika, Ratu? Nika ampun Makeken pranda masiram nika. Das lemah nika kan. Ken pranda masiram nika kan. Sehingga drika madué pranda keyakinan, oh, mungkin raga matapak né ken tuniang né malun raga tapak. Dikaruniai nggih. Nggih, nika mungkin. Kan kénten wénten ciri-ciri suaran genta berarti apa yang dilakukan itu direstui oleh Tuhan. Kénten nika pengalaman pranda. Nah, pranda ngrasayang rauh mangkin, Gung, nggih. Pranda merasakan rauh mangkin dan selama pranda madiksa tahun 2007 punika rauh mangkin pranda nah ten ja banget pranda nah icéna baya kénten lah nika, nah slamet lah pranda. Patut pranda lunga mrasidayang, pranda lunga. Patut wénten nak ngatur mrasidayang, patut pranda nyidang napi ja kayun pranda kénten mrasidayang pranda. Nika anggap pranda bahwa suéca Ida Betara kénten. Walaupun pranda ten rencana pranda madiksa drika, rencana pranda tahun 2020. Karena pranda pensiun tahun 2020, wau pranda madiksa kénten. Nah, nika indik anuné indik. Nika mangkin kan Ratu parab Ratu Ida Padana Nabe. Nika mungkin bisa dijelaskan. Nggih, indik parab pranda madaging nabe nika santukan rauh mangkin ampun 17 tiban pranda ampun madiksa, kabaos olih semeton pranda yén sampun madiksa 10 tiban, wau dados nabe kan. Mangkin ampun pranda ampun 17 tahun yusa padiksan pranda, ampun pranda madué nanak tetiga nika. Nanak napak punika. Pedanda kekalih nika, pedanda kekalih nika driki semeton pranda Bedangin ring Griya Timbul miwah semeton pranda ring Blahbatuh. Nika siki daweg niki terakhir ring Celuk, Celuk Buruan nika, nika pedanda kalih. Ampun wénten, wénten Resi Bujangga malih siki. Resi Bujangga nika saking Kerobokan kénten. Nak Pragusti Arya punika niki madiksa di griyan pranda krana ragané kénten nyat kayunné kénten. Niki madiksa mawinan pranda madué raris pranda nanak tetiga kénten. Yén nanak wakra utawi guru saksi punika ampun langkung ring 11 pranda madué kénten. Nika nah artiné kawéntenan pranda dados pranda nika mamargi sakadi patut kénten lah. Patut pranda lunga ya lunga. Patut pranda napak polih napak, dis pranda napak polih pranda. Kénten nak nganu nuur pranda dados nabe kénten. Kalau pengalaman Ratu yang paling berkesan selama menjadi sulinggih napi, Ratu? Ini paling berkesan nika sapuniki, ini paling berkesan sanika wau-wau pranda madiksa nika. Ampun pas ring napi wastane ring Buda Manis, Buda Manis Perang Bakat punika, pranda sampun pranda lunga ping 11 nika. Ring jadwal pranda ping 11. Satu hari nika nggih? Nggih, satu hari nika. Ampun ngénten wénten pranda ning ngatur pranda melimpahkan malih nenem nika kénten. Sehingga dadosnya 17 dadosnya. Dalam satu hari. Dalam satu hari punika berangkat pranda pagi-pagi jam 5.30 ampun muput pranda jam 5.30 nika. Bénjangné wau pranda rauh sekitar jam 6, semeng wau rauh kénten. Nika pengalaman pranda né paling luar biasa. Luar biasa nika yén mangkin baos nika tahun kuda kada nika kénten. Nah, santukan prinsip pranda kénten. Nah, mangkin pranda madiksa. Ampun kénten mangkin ampun pranda tumbén nak ngatur pranda, yén pranda ten kayun pelih pranda kénten. Santukan ugar-ugarné nika sapedanda satiosa ring sungkan. Wau ten dados muput, yén sampun kantos mrasidayang, seger kénten, harus kayun nika muput kénten, wajib nika kénten. Ten dados mucing. Sebagai swadarma. Nggih, napi malih pranda wau-wau nika. Wau-wau mangkin lunga. Tunasa tuara pranda muput tumbén ragan ngatur pranda. Ten pranda kayun, ten becik kayun pranda kénten. Ragan masih sing lupa. Tuh jani atur ida, ida sing ida polih kénten. Nika mawinan pranda kantos pranda ping 11 muput. Dan niki né ping 6 niki limpah saking pranda driki ring Péjéng. Niki pranda, aduh, anu bos niki sareng muput. Niki, driki, driki, driki kénten. Mawinan kantos pranda ping 17, kénten. Ping 11 manten pranda sampun merasa méweh. Kéwanten duaning kénten kawéntenan sakadi wau nak tumbén nak ngatur pranda ya, pranda kayun kénten. Nika yang pengalaman pranda nika. Ten merasa ja yén orang kenyel, kenyel terakhir wau yang di kantun nang bin wau lunga misalnya lima dari 17 nika wau jak merasa anu sajana. Yén ampun kantun bin dua, kantun bin telun, bin telu nika semangat nika kénten. Tapi semangat tetap ja masih semangat kayun kan. Bayu menduk nika kénten. Nah, nika nggih, nika pengalaman pranda. Yang dari pengalaman pranda nika sami kabecik kénten, ten wénten Ané tan becik ané yang alami pranda kénten. Tapi mungkin cita-cita Ratu yang mungkin belum tercapai yang ingin Ratu. Nggih, nah nika indik cita-cita nika ané nganggén pranda seneng kénten asal pranda muput yadnya, cita-cita pranda tuur pranda nyidang pranda memenuhi kayun masyarakat, keneh masyarakat nika nyidang pranda ngaé demen kénten lah. Nika ampun pranda seneng kénten. Ten wénten sané tiosan. Karena sastra kan maos nika tugas raga dados manusia nika gumawe sukanikang wong lén, buat orang lain bahagia. Yéning masyarakat nika sakadi pamargin Sang Dasarata ring kekawinan nika gumawe sukanikang rat, buat dunia itu bahagia. Nah niki mangkin tuura pranda muput yadnya, asal bedemen ané ngelah gaé, pragat gaé anak demen ngelah gaé, nika tujuan pranda kénten. Ten wénten tujuan tios kénten. Nah nika gumanti swadarma nika wastané kénten. Mawinan dados nabe pranda sampun nika kénten. Ampun ja amunika sampun nah dados kabaosang tercapai lah kénten. Sakadi pamargin Ida Betara lelangit pranda kan kénten, Ida dados Sang Hyang Yogi Swara nika. Agak niskala nika dados Yogi Swara. Ampun kénten dados nabe, dados rakawi, nah mengarang kénten lah. Yadiastun pranda mengarang, ten ja pranda ngarang, ben pranda ngambil-ngambil di ring kepustakaan pranda. Kénten munika lah pranda mrasidayang kénten. Ampun kénten dados Yogi Swara, dados petitan gumi niki né paling penting. Dados petitan gumi nika ampun ngetis masyarakat kénten. Mawinan kabaos griya punika adalah sebagai di ini, yén inargamayang griya punika sakadi peken kan, sakadi pasih kan. Nak di pasih apa sing teranu tirta tunas ngentung bangkan masih mrika ke pasih ke griya masih kénten akéh masalahné rauh mriki ke griya ipun ingin menyelesaikan kénten. Ampun kénten raris pranda pikak pranda dados petitan gumi maksudnya ngetisang masyarakat kénten. Né nangkil ke griya pasti ada kéweh entah kéweh apané nika kénten. Pranda mrasidayang ngetisang kénten. Kadi bisande ampun wénten nak nangkil ke griya, atu titiang jagi makarya patung. Iki ring tanggun désa tu, napi tu patutné wujud patung nika, nah pranda ten maupun uning pranda tu. Durung tempo pranda, nah bang pranda tempo ketelun nah pranda anu nyurian-nyurian malu. Apa adané tu, matantun pranda nggih. Mencari. Yén anuné ada ja yén alih umumné nika patung Ganesha, kalau pranda sing bani mutus sendén, bang pranda tempo ketelun kénten pranda. Pang ipun madaging masih keneh ipun kénten. Tempo pranda ketelun. Nah nika kan ipun susah pasti nangkilné ke griya kénten. Nah kita di griya niki harus siap. Mawinan kabaos pedanda nika, napi astan brahmana punika ring lontar, napi astané nggih? Lontar Brahma Wangsa Tatwa nika kabaos brahmana nika bagaikan api, bagaikan api nika. Api punika brahmana, nah awat brahmana, walaka ja awat brahmana sulinggih kénten. Pranda mangkin kan pun brahmana niki mangkin raris sinar nika, sinar api nika memberikan penerang kepada terang benekin sinar api nika, nika sastrané nika kénten. Mawinan kadi wau énten nak mapinunas dibi, énten panggih pranda sastra, énten pranda purun mabaos. Mawinan dados pranda itu patut raga magamel sastra. Sastra anggé bantang pamargi, sesana anggé sesuluh, sesana anggé sesuluh, ampun énten baos nabe anggé panugrahan kénten. Nika mawinan raga dados pranda niki ten dados raga bebaos patut mendasar antuk sastra kénten. Mawinan abot pisan kénten, mawinan patut raga melengkapi diri dengan sastra. Nah, pranda ampun ya pranda uli dumun ampun pranda melajah artiné kénten. Santukan kadi baos pranda dumun ampun pranda gumantiné mentik ring griya kénten dan pranda madué nak lingsir pedanda. Dan pasti raga kal dadi pedanda kénten sehingga nggih. Sehingga pranda ngambil pakaryan uli walaka pranda sampun SMP pranda sampun ngantebang banten kénten, sampun nyangin pranda nyangging kénten. Dari SMP nika? Nggih, dari SMP ampun nika tahun 71. Pranda sampun nggih ampun nyangin pranda nyangin mersin kénten. Niki Ratu kan sebagai nabe juga, napi pesan-pesan Ratu kepada generasi muda khususnya yang akan meneruskan menjadi sulinggih, Ratu? Nggih. Mangkin bagi sira ja sané pacang nincapang kesucian, nincapang kesucian, pacang dados sulinggih, mangkin sampun kesempatan sedurung raga dados sulinggih, kesempatan raga melajah, kesempatan mengisi diri kénten. Santukan bénjang yén ampun dados sulinggih nika agak kéwehan dék cacak cicing kemu mai santuk kabanda antuk sesana. Mawinan drika kabaos nika sesanan Sang Sulinggih nika mawasta Catur Bandana Darma wastane. Nggih. Catur Bandana Darma wus kenten wenten catur darmaning kawikon niki nenten ngemang raga kenten. Catur darmaning kawikon nika sastra pinaka bantang bebaos. Yen raga ngraos, ngraos raga tang upacara, napi ja patut madasar sastra, patut wenten sumbernyane yang menyebutkan kenten. Wus kenten sesana pinaka bantang dasar pamargi. Sajeroning raga malaksana nika patut daging sesana. Nggih. Ten raga dados mangkin ke toko buku raga kemu, ten ngajak iring tas. Napi malih ke toko buku nika, nak ten sami uning. Padahal tujuan raga numbas buku nika, menumbas buku napi krana ten dados ke pasar, kenten misal ten dados ke pasar, santukan ten dados sebenar nika tios ring awin raga cemer ke pasar nika, santukan yen pranda matumbasan niki, niki ne ten dados, matumbasan ten dados, madol ten dados, kenten. Harus lepas dari dunia, nggih, santuk yen pranda matumbasan mangkin, napi malih matawan pranda nika. Nggih. Matawan ten dados nika pranda mangkin, kuda niki busung apesel. Bu, kenten busung niki ji sasur tu. Sing dadi ji selae, Bu, kenten pranda. Mangkin mapatuh das dagang, pang berag titiang ten polih numbas satu pranda. Ini yang tidak boleh, kenten. Nggih. Mawinan pranda ten dados ke pasar baosna, ten dados matumbasan, yen kayun matumbasan, dagangan ikin ke griya utawi utus raga matumbasan kenten. Termasuk mengendarai sendiri. Nggih, nika, nah, nggaang sepeda motor nika misalnya. Nika ten ja wenten di sesana nika ten wenten sakewanten. Tapi etikanya, ya. Akibatnya nika. Nggaang sepeda motor mangkin runtuh ndas berkait dengan lain, terkait dengan hukum niki nenten dados kenten. Yen baosan di sesana nak sing ada kenten. Ten ada drika tapi raga nak masih napi astane indik nak sesana nika kenten. Ampun juju mara sing ada ditu jeg sing wa dak langgar mendas raga kenten ten. Santukan yen drika sampai raga terlibat hukum niki nenten dados, masumpahan ten dados kenten. Nggih. Raga terlibat hukum kan raga memberikan kesaksian sumpah drika niki yang tidak boleh nika. Dados wiku nika kenten. Karena memang harus lepas dari semua unsur duniawi, nggih. Sangkala yen anu yen kal dados pranda nika, kal dados linggih nika, uli mangkin ampun kanti walaka dadab raga. Pranda contohne siki, anggen pranda contoh. Makeken pranda kal madiksa wau sedurung pranda budal mriki ke Pejeng, tahun 2005 nika pranda ampun motokopi lontar-lontar ne wenten di ning, udah pranda maduwe jinah, pilin pranda lontar di Pusdok nika. Ke fotokopi pranda salin ne kenten. Ampun ngenten, mrika pranda ke perpustakaan IAD di Tambau nika, nika taler di perpustakaan wenten beberapa skripsi nika yang pranda perlukan hasil penelitian nika, pranda fotokopi. Terus kenten malih pranda ke IAD negeri. Nggih. Nika rereh pranda ke di perpustakaan nika, fotokopi pranda nika kenten. Mawinan pranda akeh mangkin maduwe sumber-sumber dalam bentuk fotokopi kenten. Nah, nika anun pranda nika kenten taler pranda yen maduwe pranda jinah ke toko buku nah batas harga di bawah 50 maduwe pranda jinah, tumbas pranda, kumpul pranda. Sehingga yen mangkin pranda misal wenten kebutuhan nika tinggal pranda anu manten nah di ngelih bedik kan bel pranda. Jero daweg niki pranda nyusun tentang jurnal perkawinan nika pranda kontak pranda timpal pranda ne maduwe buku kirim mriki kenten. Nah, nika kesulitan yen sampun raga dados pranda, ampun dados linggih niki kesulitan raga kal cela-celu nika kenten. Dibatasi nggih. Nggih, dibatasi teken sasana nika kenten. Maka pranda ngaptiang sapa sira ja niki sane jayat bagi jagi madiksa kenten. Taki-takian raga uli jani. Nggih. Nah, ten ja raga nyidang mamaca bantes ampun wenten sumberne di griya kenten. Nika sangat bermanfaat sekali nika. Karena mangkin sampun dados pranda niki kesempatan raga ten terlibat pekerjaan yang lain, kesempatan raga meneng. Begitu raga matangi, wus nyureswana napi men ambil. Nggih. Buku ambil. Sret, yen wacen nika. Ambil ne penting-penting ne kenten, yen pranda nika kenten. Sehingga pranda yen rereh kenten ten kirang pranda pakaryan kenten. Nggih. Sekadi mangkin timbul niat pranda ampun jagi nyelas niki indik aksara Bali, indik mabaos Bali kenten. Indik aksara Bali mangda basa aksara Bali santukan menyambut napi wastane peraturan pemerintah Bali niki semangatne melestarikan bahasa Bali kenten. Nika wenten pun kayun pranda untuk menapi astane makingkin-ngingkin nyurat buku nika. Di samping ampun wenten gumanten pranda maduwe aksara Bali, bahasa Bali nika maduwe pranda ampun 12 buku nika kan. Sekitar nomor 50-an nika bukun pranda kan. Nggih. Nggih, amun nika gong singkat nih, nggih. Siap. Nggih. Jadi Tribuners, luar biasa sekali obrolan dengan Ida Pedanda Nabe Gede Buruan hari ini, dan banyak sekali ilmu yang bisa kita dapatkan dari beliau, di mana beliau adalah sebelum menjadi sulinggih adalah seorang akademisi dan juga dosen yang memberikan banyak ilmu pengetahuan kepada para murid atau siswa, dan kini beliau menjadi seorang sulinggih yang memberikan ilmu pengetahuan kepada umat Hindu di Bali. Semoga dengan perbincangan ini menjadi inspirasi bagi generasi muda untuk bisa mengikuti jejak beliau yang sangat luar biasa ini. Inggih Ratu, akhir kata titiang tutup antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.